Mama wey bin complain say the in-law kill her daughter, make you come and come with that our sister wey also help you carry you come. Una go stay for one side. Una go stay for one side. Instead, make we find more seats join to them, so that they go fit sit down in case. Yes, bring more seats. Make madam sit first. If our brother no fit stand, he go tell us also, make them bring, put am. If space dey between those two cartons, yes, if space dey there, make you put her seat there so that we don't block her. Put it a little back, just slightly back. Good. Thank you. Are you okay where you are, or should we bring you seat there? You're fine. Okay. The people wey come to respond, where una dey? We don mic mama, or na the one wey she go use with her? Who dey in charge? Make we mic mama now. Yeah. Okay, how many of una? Before we go start this case, the pressure wey I dey get with people, dem dey send me a lot of message here for YouTube, Facebook. Make una remember say for those wey want Facebook, na Brekete Family Reality Media. Na im be the Facebook wey we dey use now. YouTube na our Brekete Family channel for YouTube. And many people dey ask say they want make I give them the number, the contact of Alliance Hospital, where Doctor Otabo come from, wey be say na him be the chief medical director for the hospital. And I want make I give the number now. If na wetin you want, dey ready to take am before I go return to take this case. The number na 081 73 48 09 09. 081 73 48 09 09. That na one of the numbers. And the reason why I dey give am be say all of these questions wey una dey ask wey we no go fit take because of the time for this program, you fit call them, ask the questions. And then the second number na 080 97 14 26 23. The number again, that's the second number I'm giving, 080 97 14 26 23. Alliance Hospital, for people wey dey ask more questions wey we no go fit take, make una call them, ask them all the questions wey you get on top of this one, including the ones wey we talk say e no concern the subject wey we bring come today. The other ones wey una dey demand, when the demand become very popular, doctor go come back, e go talk about am, and we go also gain more the way wey we don gain today. Now time don reach make we enter studio do the matter wey we talk say we go do today, wey be Friday. We go start from mama wey be say na she bring complain, and the people wey follow her come, they go introduce themselves. Then we go return back to the people wey come to respond. They go also introduce themselves. Then mama go give summary of her case. E no go go all the long stories, the things wey be say na im be the most important part, summary of the case, he go give am. If anybody wey follow mama come wan add anything, the person go add. Then the people wey go respond go respond to mama as mama talk on the basis of wetin she don talk. But if there's anything wey she been talk before wey dey pain una, wey una never respond to, una wan respond to, una go also respond. And when one person dey talk, if somebody begin dey behave how e no suppose behave, I go walk am out of the studio. I no know whether I dey clear with this one. Yes, sir. Okay, thank you. Mama, good morning. Good morning, Consultant Ike. Yes, your name na? My name is Mary Onoha. Wetin be the cry wey you carry come to Brekete Family? Cry wey I carry come for Brekete Families. 9th of February to 1 o'clock to 1. My daughter. 1 o'clock in the morning or 1 o'clock in the afternoon? In the afternoon. In the afternoon, sir. My daughter call me. We greet finish. Say, "Mommy, how you dey?" I say, "Fine." "You, where you dey? Why dey hear? I hear somebody like move." He say he dey house. I say, "With who?" He say with her husband. I say, "Give am phone. Make I greet am for the fridge. My freezer wey spoil." I tell am, he call person wey come repair am for me. He give am phone. He greet me, "Mommy, good afternoon." I say, "Uh-huh. You no go work today?" He say he just come back. I say, "Okay, thank you for the fridge wey you bring somebody come repair for me." I say, "Oya, give my daughter phone back." He give her back. My daughter laugh with me. We laugh finish. Say, "Mommy, just come now. Heat dey water, make you baff. You go call me later." I say, "Okay." So the later, na the husband call me. Say my daughter is dead. I say, "As how?" Later the same day? The same day. Like how many hours difference? He called me 5 o'clock. Okay, that first talk na 1 o'clock. Yes, 1 to 2. So by 5 o'clock that same day, he just call you say your daughter is dead. My daughter is dead. Just like that? Just like that. I say, ah, I sit down there with one woman. The woman hold me, say, "Sister, come, come." I say, I rush to house. I meet my husband. I just dey do my husband like this. "Do you hear anything?" You no wan tell me. I say, "Abeg, tell me." He say, Bright, he call am. Dey cry. Say, "Ah, Chinwe don die." I say, I hold my heart. I say, "Call the junior one." He call am. I tell am say we dey go Chinwe place. We come enter motor. I stop okada, he say, "No, Mommy, make I call Uber." He come order Uber. We go. I say, "I no know where we dey go. Call Bright to ask am where dem dey." He call am. He say dem dey Lifeway Medical Center in Apo. The driver say, "Okay." He no know am. I say, "Put this thing, e go show us." We come go there. When we reach there, I see Bright sit down for outside, dey cry. I come hold am, say, "See, where my daughter?" So, him friend already is there. So the friend come hold me. As he hold me, I say, "Why? Why are you holding me? Abeg, leave me." So see doctors come. They come hold me. I push am, say, "Get out." So na he come say, "Make una come, see the mother." Na here I come. Where my daughter? Dem say e dey oxygen. I say, "Let me go and see her." Dem no allow me. I say, "Let me go and see my daughter." Uh-uh. Person wey dey oxygen, dem dey see am now. Dem no allow me. I say, "Okay." My husband dey oxygen for National Hospital how many months? Na me and him stay there. Why you people go say make I no go see? I do, dem no gree o. So I come call one of my friend. So he come. He say, "Mommy, wetin?" I say, "Chinwe is dead o." According to how dem talk. He come enter there. Say, "Where the oxygen wey una tell my mommy that my sister dey oxygen?" Nothing like oxygen, dey for stretcher. Where oxygen? So the doctor tell am say, this girl is not their patient and you are already dead before dem brought her here. I call this my son. I say, "Afam, come o." Afam come. Immediately I call Afam, Bright is sit down with him friend. But as I dey cry, call Afam, I no come see Bright again. This one dey happen for the hospital. For the hospital. So Afam come, come dey ask me, "Where the Bright? Where the Bright?" I say, "I no know where e dey. E dey here now now." As I dey cry, I no know the time when dem carry am comot. Now my Afam come enter there. He come cry. I say, "Jesus." So Chinwe don die. No vex. For una side, una require seat. Una want seat. Are you comfortable? Or should we bring seat for you? Okay, continue, So, Mama. Na so we dey there o, dem no allow me. I say, "Doctor, abeg, na me born this girl. Allow me to go and touch her. When I touch her, something will happen there." Dem no allow me even reach now. I never see dead of my daughter. So that time there is one of him uncle and him auntie. Dem Whose uncle? Bright uncle and his auntie. So when dem come, dem come dey talk to this my daughter, son. My son come meet me, say, "Mommy, make we go house." Dem say, "E get wetin dem wan tell daddy." I say, "Wetin?" "Abeg, I no go anywhere o." So he come dey calm me down. Say, "Mommy," I say, "No, I wan see my daughter." Dem do, do, na how I come enter that motor. Say, dem say I go come back. When I come reach, come carry us reach house. This my son just rush enter inside room. Say, "Mommy, Daddy, Chinwe is dead." Cry burst, na him me I faint. I say, "So it's true." Since that day. That na the first time wey you hear am? Yeah, no, no be the first time. I hear how this my son is crying inside the hospital, but dem no allow me to go there. Okay. So when we come reach, he talk, we start dey cry, dey cry, dey cry. I say, "Eh?" My son come, my husband come carry phone, call Bright. Call am, Bright, he pick. He say, "Na me and who dey talk?" He say, "Na daddy, is Bright." It's okay. "Please don't put my daughter for mortuary so that the people wey born that girl will come and see her before." It's okay. Me, I dey cry, dey pray, say, "God, have mercy." Small time, I say, "Make I call again." I call again. Na another person pick the call. I say, "Ah, give it to Bright." He say, "Bright is not here." I say, "Person wey him wife die, where you go?" Give am the phone. The man, the boy tell me say, "Bright is not here." I say, "Please go and meet him wherever he is. Tell him to go and touch that my daughter now." He say, "Nothing. Dem don already put am for mortuary." I say, "What?" When my husband tell am say make e no put am for mortuary, make people wey born the child come see am. This one dey happen like when? The same day. Well, like which, how many o'clock? Na in the night. I know, night na night. Night, like, fit start by 8. Like 8 to 9. Like 8 to 9. Yes, sir. So, na from there, he say, "Don't put am for mortuary." I continue my crying. So, until that day go, we no see anybody. Bright no call me again, "Mama, as this thing happen, how you go do?" Nothing. My people come, my oga send them, say make dem go meet am. Na dem go meet am, come back. I say, "Ah," I no talk. So from that day, I just calm down. This my sister come meet me on Monday. He come say, "Wetin you dey hear?" I say, "See o." He say, "No, if na like this the thing happen, when we go Brekete Family." It's okay. Because he dey always beat this my daughter. When this boy beat my daughter, I call her, I call him, say, "Why you dey beat this girl? You know say I no gree make you marry this girl. If e no good for you, return am for me o." You go tell me say, "Mommy, how I go say him dey beat am? How can he beat him loving wife?" I say, "Okay." You no know say I don already come their house. I knock, kpok, kpok, kpok. He come open door. I enter, see my daughter here swell up, hand like this. I say, "Bright." He say he no touch my daughter. Wetin happen? He say, as dem dey talk, he wan comot. Chinwe come hold am for leg. He do him leg like this. Na he carry him head go hit for bed. I say, "Eh?" This one, is it within the time where this death happen or? No. Okay, na before the death. Okay. He dey always beat her. Okay. So, he say, "No, before I go talk, you don move. Go buy medicine." I come carry hot water, press my daughter finish. I say, "Chinwe, you see wetin I dey tell you o? Wetin I dey ground see, you dey up, you no go see am o. Wetin happen? I do bad thing born you? I tell you to leave this boy." He tell me say, "Mommy, he don beat am finish. He don beg am." As I dey talk am, dey quarrel. This Bright enter say, "Mommy, you no like that." I say, "No be say you no like o. Na my pikin, I no get another one. Na only one eye wey I get be this." So I come stay dey press my pikin. Every time I dey press am until the thing. I come waka go my house. If he comot, I go come. Before I go come, I go say, "Don go work." I go come dey press am hot water. I go still dey tell my daughter say, "Please, Chinwe, I don't have another person. Come, make we go." He go say, "You don break am." That day, Chinwe call me, "Mommy, don break my mouth o." I call am say, "Bright, wetin happen?" He say, "You no touch am." I come see my pikin mouth here like this. I come ask am, yes, I come ask am break. I say, "Bright," he say, "You no beat my pikin." He say, "Na he just carry one hand dey wound himself." I say, "As a mad girl wey you be, abi wetin?" That one go. I continue, bring my pikin for me. I no want this marriage. Right from beginning, I no gree. Because her mother say, "This marriage, I will later regret. Say, had I know." And I call him. I kneel down with my name. I say, "Bright, please. Do you know me before? Since I was born, I never know you. Allow my daughter to be." He tell me say he don marry this girl, be say he don marry am finish. I say, "Jesus." How I tell am say, "Bright, for my shop, I need that." Say, "Bright, make I ask you. You don see say we get too much money. You don see us see finish. If na your family be like my own now, una try suffer, train one person, wan go give una water to drink. Somebody come dey do am like this for you. You go gree? Abeg, leave this my daughter. You just finish school, get work. You never even work a year. Allow her." He say, "Sam." Na so we dey do am, gbigi, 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 until the death of my daughter. As my daughter dey die, her mother, him mother no even carry phone say, "My in-law, wetin I dey hear?" None of them. Until he died on Friday, 9th of February. Until the 7 days, we come here, come report. Dem say make we go report for police first. We come go carry am. Dem lock am. After that day, 17th of that February, I mean 18th, na him the mother come call. I pick am. He say, "Mma Chinwe, is Mama Bright." So with annoyance, I off the phone. So he no call again until after 1 week, he call me. When she call, I pick am. He say, "Mma Chinwe, is Mama Bright. I don't know what come over me. Please, I don't know what come over me." I say, "I no understand. I don't know what come over me." I call my son, say, "Come." I don't know who dey talk. He say he don't know what come over. He off the phone. Reach today, the woman never call me. So, as he say, na the thing wey happen that day. Na so we dey o. If you go, as you go police station, you go dey do am like this. You turn, turn, turn. So we dey go until we enter command. Come enter, dem say dem go see CP. When I come reach there, we reach there. I no know wetin dem go write, na relate everything. Come keep, okay. So, na so e be. Mama. PC say I should go and carry my baby, go and bury. So for that matter, the thing no sweet me. I say no. I want to know what happened to my pikin, because for that hospital, here is swell up, here cut, here swell up. And if you people see the video, as my pikin dey, e just, this eye dey exactly in eye, e die like this. If you see am, e go be like say e dey look you. This black eye still dey as e be. So now I ask am, wetin happen to my daughter? Tell me. I even tell am for police station. If you tell me wetin happen to my daughter, tell me the truth. There is no problem. I will leave you. But he claim, Harry, they say dem go give me money, make I forget the case. What is the money? I dey sell my daughter? Mama? Sir? You don talk finish. Yes, sir. You don talk finish. As you say, make I talk wetin start the death. Make we fit, because e get as we go talk am, we go come talk the ones wey no join. Okay. Even people wey dey follow go come confuse. Okay, sir. I wan make we be say we focus on the most important things Dead, ba? wey make you come dey hold am say make he tell you wetin kill your daughter. Yes, I sir. dey sorry the way wey I present am before. I been present am say you talk say na him kill your daughter. So Yes, sir. I dey withdraw that presentation based on wetin you don talk now. Yes, sir. Because wetin you don talk now be say you dey ask am wetin kill your daughter. Yes. Am I correct? Yes, sir. Wetin happen to am? Wetin As he say no be him kill am, but I see the evidence here swell up, and the hair cut, here in neck like this swell up. Wetin happen now? Because na two of them dey inside the room. Same thing from the one wey I talk before. Yes, sir. Yes, sir. Wetin you dey ask from am now? Make we hear you from your own words. Wetin happen to my daughter wey lead her to death? Okay, thank you. Is there anything else you want to add that is very important in this? No, na mama I dey ask. I no understand, sir. I say for the one wey you don talk, is there anything else you think dey very important you want to add or you don talk finish based on wetin dey important for this matter now? The thing wey now when you talk now, I go hear where I fit ask am question. Okay, thank you. You go ask some question. So, I want to sincerely sympathize with you. Yes. Make mama repeat from the beginning of the relationship. So that this one na face to face, bride dey see her, e dey hear her. I remember when mama carry cry come, she say when bride come come. Okay, now daddy even tell us say when bride come to ask for in daughter hand for marriage, he come alone. After daddy scold am, make am understand say no be so. He come go bring him young friends, no elderly person amongst them. Yeah, I want make you note am down. The second one be say, mama come talk say, after bride don come say he wan marry their daughter. He come come back 1 week, I think either 1 week or 2 weeks later, according to mama. He come talk say, him mother talk say he no go marry her. Say her daughter too wise, too go school. He come tell the biological mother. Now, after he don establish that one again, he come come back again, wan continue the relationship. After he don tell the mother, the mother dey there, all of them dey there. We can play back the recording because na me handle the program that day. The person wey you talk say your mother talk say she too sharp, she too this thing exposed for you to marry. Yeah, according to mama, he come come back. Come come back again, relationship dey go on. I remember when my mama talk say she don even go meet am, kneel down, dey beg am say make he leave her daughter alone. These na the things wey I fit recall wey mama talk. So the reason why I talk this one na because in the course of mama's narration this morning, she no even mention am the other time. She say when her daughter die, the mother-in-law, that is the wife, the mother to bride, no call her until after some days. I don't know whether you understand. Yes, sir. And then the first time she called her after some days, of course, mama has the right to be annoyed. Yeah, my daughter die. My daughter wey I give me, because anybody wey give your son daughter to marry, he just, for the record that they are giving your son, but you, una wey be parents now, una dem give the daughter. The daughter. Now the girl die according to, until this na subject to verification. You no call her immediately. You no rush go the house. You no do anything. Now after some days you come dey call her. She come end the call out of annoyance. If na If na wetin I hear, because I no dey for studio with una. Then sometime after some time again, come call, come dey talk say she no know wetin come over her, when she no know wetin come over her. Now, I wan make we establish that one. When we call Bright, Bright talk about how im wife clone im phone, dey read im WhatsApp messages, how she dey stubborn, how na him dey cater for their family, even the wheelchair wey daddy sit down that day, he say na him buy, na him dey do all these things. So make mama talk her own, make Bright talk im own. And today, from the look of things, 10 o'clock, una no go fit finish this program. So make una extend the program till 11 o'clock. Because after una don hear from both parties, before you go even give people for studio opportunity to talk, open the telephone line. We are not jumping to conclusion. We are not drawing any conclusion. But make members of the public call in. Wetin dem see, wetin dem make out of wetin mama talk and wetin Mr. Bright talk. You understand? Yes, sir. If 11 o'clock no good, we go extend am. Yes, sir. And then that one wey dem talk say, mama talk say, wey dem go CP office, CP, they come dey tell her say make she just go bury her daughter. E no sweet for ear at all. Some people, if you kill their dog or by accident, say you dey move with motor, you kill their dog, somebody cannot just dismiss them easily like that because of the love and attachment wey dem get to the animal. Talk more of a CP saying, "Just go and bury your daughter." Haba. So these na the things wey I put together, say make una listen to them, make everybody talk. No interrupt anybody unless it becomes necessary, where you need to interject in order to put the person back on track. And then you allow them, when they talk, we allow the members of the public to judge. Then we come back to the studio. Thank you very much. Thank you very much. Sorry for interrupting. No, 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 no. This one wey you do na very good one. Very important points wey you bring out, and even the permission to extend the time, because that one na one worry wey I been don already dey get. Thank you, thank you. I really appreciate. All right, sir. Okay. Mama, Sir? That other aspect wey you been miss in your narration, you go remember them? You remember them? Oh, yeah, narrate them. If any other thing dey for you to add, make you add. Because as e be say Bright dey for studio today, make e hear, so that if e get response, e go respond to you. Bright, take microphone. Anything dey your head? You get any? Yeah, it's too cold for me. Huh? The cold. It's cold. Yeah, yeah. Okay, when you wear cap like this for camera, e go be like say e get something wey you dey cover. So e go good you remove am. You hear? It's okay, sir. It's okay. Any person wey dey talk for studio like this, come wear that cap, hold am, e go be like say. But as you remove am, at least people wey dey watch, they go know say you no get anything. Okay? Thank you. Mama, Sir. Over to you. Yeah. Na one Sunday I come back. One Sunday I come back. My oga tell me say somebody come to marry my daughter. Okay. Tell am say, ah, I see mouth. I say, ah, person come to marry my daughter. I no dey. You no fit tell am say make you go come another day. Mother no dey. So I keep quiet until another day. You meet them as you come back, or No. na wetin they carry come, your husband show Na you? here I see, yes, sir. Wetin be that thing wey they carry come? Malt, na malt I see there. Oh, they bring malt come. Yes, sir. Okay. So as he tell am, he tell me say he don tell am say no be like that dem dey come for marriage. He must bring person. So another day he call say my oga tell me say he call am say dem go come another day. I say okay. Dem come with him auntie and other people. Come talk say he wan marry Chinwe. So okay, as we dey do, you go go now, make we ask our daughter. She go. So after when dem come finish, she go. After 2 weeks, Bright come back. I sit down, my husband sit down, Chinwe sit down. He say, "Mama, good afternoon. Daddy, good afternoon." Wetin carry him come be say, him mama say this marriage no go hold because my daughter too wise. I say, "No problem." He talk finish, he go. After some week again, he come again. Say he come back. Tell am say, "No way. As far as your mother say you too wise, too go school, you no go work again, go leave am for me." Bright, he no gree. I dey beg am say, "Leave my daughter for me," he no gree. Until wey he push, dey push, dey go, dey go. In fact, him mother call me. Say, "Mama Chinwe." I say, "Eh, you know who dey call?" I say, "Na the number, because since I was born, I never see you alive. I never see you face to face." It's okay. Na Mama Bright. I say, "Hmm." He say he just dey tell Bright to leave this marriage. Bright, you no dey hear. Make him let me know that I will regret for this marriage. The mama tell you? Yes, sir. For phone or for face? I never see am. Na for phone. She call me. Say I go later regret say had I know. I say, "Your son never tell you say I no gree. I dey pursue am." And immediately he call me, I call Bright. He come for my shop. I kneel down, say, "Bright, please, see wetin your mother talk. Your mother say you no want my daughter, leave am. And me, I no like you. Leave my daughter alone for me." Bright no gree. If I talk too much, he go leave me comot. It's okay. The mother continue dey disturb me. I tell am say I no support am. Everybody for Durumi know say I no support the marriage. Na so I go dey cry. Who go help me to help me? Even the time when dem go village to go traditional marriage, I say I no dey go. I no support the marriage. I call my husband people say, "See, I no support that marriage." Dem say make I come, come tell them for mouth. Dem be my husband, no be for phone. I say I no dey go. So I come tell my people. Dem say make I come. Dem don call, dem say dem no hear phone. Make I come by myself. So na him make I enter motor go. Even as I no gree sef, all my children turn against me. I say never. I come reach there, na so I dey cry for the family people. Dey cry say I no want this marriage, I no want this marriage, I no want this marriage. See the statement wey this woman dey talk. I no want this marriage. Una know say I no get another one, na this one. I no want am. I cry, cry, cry. Dem no listen to me. Even where dem dey do the traditional marriage, everything there, both their preach, everything, I'm not there. I just dey bite myself, dey chop myself because I no like the marriage. I no want am. So na so e be. I come back. Dem dey marry on Saturday. Na Friday I go. I reach village night. Since that time, as he come, this Bright wey dey here, as he come, he no even ask where mama, where wetin, because he know say I no support. I say make he leave my daughter for me. So na so I come follow. As dem finish everything wey dem dey do, I come back for Abuja. Come rush. Dey talk am say I no gree for this marriage. Leave am, traditional marriage no be anything. How much? I no know how much wey dem collect. Dem go give you back. I no want. See am here. I go there, e go pass. E no dey even greet me. E no go talk to me. E go pass. Go meet her father-in-law. Him father-in-law. The father-in-law, that is your husband? My husband. Okay. So, na so we dey. Since that time, katakata, katakata, katakata. No gree. Until the time when dem go do wedding. I say I no want this wedding. Make e be only traditional marriage. That one easier to pay back. Make I give am money. Na that day I come ask my oga say, "How much do you collect for this boy?" He say na 1,000 naira. And the 1,000 naira lost sef. No, no, he no chop am. Since that time, I'm bitter. I dey bitter. I dey bitter because I no like wetin my daughter dey go through. As he call me, say, my daughter call me, report me. Say e dey beat am. E go dey quarrel am. Say make e no ever touch am. E go come dey call him people. Dey tell am say dem dey beat am for what? I call Chinwe, say, "Chinwendu, as I see you, Chinwe, suffer wey I suffer for you. Na like this you wan take pay me. Chinwe, this one no be your husband." The thing wey woman go do in this world, wey go bad for am, a lady mistake husband, marriage, e no good. Woman, man also, e no good. I talk to my daughter, she no hear. If I talk, go say, if e beat am, e dey beg am. "You don beg me, mommy." Until reach the day wey e come enter for death. One day, because he talk say he carry my daughter go hospital. E dey tell am to come hospital, e no gree. This man, 1 o'clock in the midnight, he go call me. I tell am say, "Ah, I be a woman o, how I go enter road? And this Apo road no good." I tell am say, Wetin e dey call you for? Na trouble na. He go call me. I say I no fit come o. As you see me, I be woman. Even though I no be woman, by this time in Abuja, it's danger. I no dey come. He go call me again. I say I no dey come. But early morning, I go go there. If I reach, he don beat my daughter. I say, "Chinwe, I no know wetin I go talk to you again." This man don comot. I come. Say, "Chinwe, leave everything. Carry your phone. Lock this door. Give your neighbors key. If Bright come back, call you where you dey." He say he dey una your mama house. You go come. I go tell am say marriage don finish. Or if you say una no dey give person key, carry the key come. When he call you, he say, "I dey with my mother." If he come, I go say, "Bright, take. See your key. Marriage is over." Because wetin I dey see there, I no like am. No be so my own be. My daughter go say, "Mommy, if he beat me finish, he go beg me." I come tire. But he beating, he dey give my daughter wetin he want for beating. I no talk lie for him house. So na so the thing be until the day wey he come call me. That hospital, that day I come get up early. He carry him friend come. One of him friend. You no go repeat the one wey you don talk before. Na the sides wey you been never talk, na him we talk say make you repeat. But the ones wey you don talk before, no repeat am. So that day, he come call, carry one boy, na one of my husband brother call me, Bravo. He call me say, "My wife, why Chinwe dey sick? You no go wan go hospital?" Say Bright, he call am. I say, "Ah ah, you don reach like this? I don become his enemy to the extent to go call you wey dey Kubwa? Why me? See me, see him. You no tell me say my daughter dey sick." To brother, as na you he call to talk to am now. I carry vex off the phone. Na him go call am say, "You no tell your mother-in-law, you no tell your father-in-law, none of him relation, him brothers wey he tell." Na him make am, he come carry him friend, they come my house. We come tell the friend Hold am everything. there. Make we appreciate Dr. Otabo as he dey go. Na emergency make am dey go so. So, Doctor, thank you very much. So, sir, the following day, I get up, go. I reach inside the room. I see my daughter sit down. I say, "Chinwe, wetin dey do you wey you no wan go hospital?" He say, "For where?" I tell am say your husband say leg dey pain you, your hand dey like this, your face dey like this. He say, "Mommy, I think na you born me. See me now. Nothing dey happen to me." I no know wetin dey come over the man. I say, "Whether something dey do or not, make we go the hospital." We get up. She go. Yes. Three of us enter motor. Who are the three? Me and Bright and Chinwe. Okay. We go General Hospital Garki. When we reach there, people plenty. So Bright he tell me say, "Mama," I say, "Eh?" He say, "Make I call daddy, ask am that hospital wey they say the hospital good. That is Alliance Hospital." I call my oga, ask am, he say na Alliance Hospital. It's okay. We come enter, go Alliance Hospital, see doctor. Dem give us test. We do some there. Come go echo scan. Go do test finish. They never send the result. We go house. I no gree go my own because I no wan make e say make dem come dey tell me wetin happen. I say I go stay until everything go finish. Okay, this hospital talk happen like when? Na around December time. Okay. Na him the hospital. And she die which time? She died on Friday, February 9th. Okay. So we come go the hospital. Dem do test finish. As we come house, then he come say, "Mommy, stand up." Dem don send result for am. I say, "Okay." We go back to the Alliance Hospital. Doctor say nothing dey do am. Say that leg wey see na muscle pull. No be anything. Na muscle pull. It's okay. So na wetin they talk for hospital? Yes, sir. Say na muscle pull. Yes, sir. I hear how that doctor dey ask, say, "Sir, wetin you dey do this girl silently? You dey kill am silently." The girl, For which hospital they talk so? Alliance Hospital. As my daughter come out, I say, "I hear wetin, na who dem dey kill silent?" He say, "Mommy, ask, na doctor say they ask am wetin she dey do me silently." Is it wetin dey kill am silently inside, or wetin the husband dey do am wey dey silently wey dey kill am? Yes, he say wetin her husband dey do am. Dey kill am silently. Yes. Doctor talk am. Na so he talk. Okay. I say, "Okay." I no talk. I tell ask am say, "Wetin happen now?" He say, "Doctor do result, nothing, nothing, nothing for result." Dem come tell am again, say make he go do malaria test. Na he come carry malaria test. Me, I follow. We go do am, come back. Say na just little malaria, na him the girl get. Nothing be her problem, nothing dey worry her. We come go house. Okay, when doctor dey examine am, you sit down with them inside the place or you stay outside wait? See, dem dey inside. I be wan enter. He say make I no enter. Mommy, stay outside. Okay. But that place where I sit down, You dey hear see the doctor, see me. I stand because I don't know. I want make I know wetin dey happen. So I hear am. Na here I come ask Chinwe say, "How many una dey there?" Na who he say he dey ask this kind question. He say na him. See wetin the doctor talk. I say, "Okay." But the result, no problem. I come ask am say, "Bright, wetin happen for the result?" He say nothing, everything is okay. But the doctor right or na just mouth dey take tell them say everything dey okay? Na he tell me. I dey ask whether you know whether doctor write any medical report. I no know because dem hold the card. Okay. So now he say make we go do malaria test. We go. Say na just little malaria. He give am medicine. He don drink the medicine finish. The hospital matter don go since before February. Okay. He come die. Oh, yeah. So na so I see am. Okay, Mama, thank you very much Thank you, for this narration. And like I been dey tell you, I really sympathize with you. Sorry for your loss. Thank you, I know say no amount of sorry wey person go tell you wey go cover that loss. Thank you, sir. Sorry. Thank you, sir. It don happen. It don happen. Thank you, sir. The only thing wey we go fit do na to pray for God to comfort you and the entire family. For the mama side, e get anything wey una think dey important wey mama never add for this wey una wan add? Good morning, Nigerians. Good morning. Your name now? My name na Afam Efula. Onoha. And na you be who too? I be the elder brother to Chinwe. Well, I actually have a lot to say, but I want him to finish saying whatever he wants to say. Then I'll know how to go about it. Because the truth is, while I was at home, not at home, actually, I was at work. I was listening to the program the last time my parents came here. I think that was on Tuesday, and they called him on the phone. He was saying so many things, you know, and of course, these are what he has been saying, even at the police station there. When they ask you what happened, you start telling them you love her, you do this one, you do that one, you bought this for the family, you did that. Relationship wey you say na just 2 years before marriage. I wouldn't say I paid that girl's school fees, but we took good care of her while she was in school. And so if he did anything to the family, for the family, of course, if I want to get married to any girl, I want to impress the family, especially when they don't want me. You do everything possible to make sure they love you. But while he was doing these things, I was even deep inside. Something was telling me, this guy, one day something go happen. This guy go come dey make noise. As if I knew. Ask her, there's no day I don't talk about it. As he was making efforts to impress you people, to win their hearts. To win the heart of the family. Yes, I honestly standing here, I'm not happy I'm standing here talking about this because I was also one of the people that stood against my mom when she never wanted this marriage. I was seeing things from a different angle, obviously. You know, especially when she threatened to take her life and To do what? To take her own life if we don't. She threatened to take her life. Yes. How? Or run away if we don't allow her to marry this man. So, you know, she's our only sister, and And na she be the only sister wey una get. How many una dey? Now we are four, but then we were five. Okay. Four boys, one girl. Oh dear. Yeah. So especially my dad. There was a day I came inside the house and I saw him sitting in the sitting room and he was looking so sad. So I asked him what the problem was. He told me that someone came to ask for her hand in marriage. And then I said, so it's a thing of joy. What happened? Started narrating everything that happened. At that point, I myself, I wasn't in support anymore. So I said, ah. Wetin e narrate? Wetin una see wey make una no wan make dem marry? The narration be say, I no go go person house, go say I wan marry the person daughter. And then I come go, come back again, dey tell them say I no wan marry because my mama say make I no marry. Okay. That's a red flag, sir. Okay, that was actually where una mind spoil. Exactly. And then But was there any other thing una been see before that time apart from this? Because that one sef dey enough to spoil person mind. The truth be say, you know, when she graduated, she got a good job. And they were all happy. We were all happy actually. Because at least we don get person wey we dey support too. Other ones are coming up. So for me, I was thinking she will work for some time before thinking of marriage. And at least support the family. Support the family, yes, because that period things were not easy for me. I tried everything possible to make sure everything was fine in the family. So You, have you started working that time? Yes, I was. Okay, I was. For government or for private No, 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 it's a or personal office or your own business? No, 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 a private. Private. Office, yes, sir. So, you know, so when they started talking about it, I was like, okay, me, I understand, sha. Make she dey work. Now you be the eldest. I'm the second, sir. Second to the. Yes. Where is your eldest? He's at work. Where? He does AC. Where is he? There's this place he got a job. He goes there three times in a week. He's in Abuja. He's in Abuja. Yes, sir. Okay. Yes, Continue. He's a very busy person. So, yeah. So, you know, from then I said, okay. So when she came one day, because we relate very well. We relate very well. So she started talking about it. Until you come do that thing wey return say mama talk say make e no. Say make, yes. So I said, okay. I come dey tell my mama say, wetin happen? Wetin be your reason first? Make I understand. She come dey try narrate all these things about getting a job and finishing school and then getting a nice job. Let her support. Eh? Maybe marriage be the next thing. How person go just wake up and, because even before now, about two people came to ask for her hand in marriage. She said no. So we're like, okay, maybe she's focused. Maybe there's a particular goal she wants to achieve before, you know, going into marriage until she met this man. I don't know what happened. Na only her fit explain that one. Yeah, so I said, okay, no wahala. Make we see how we go. So, but immediately my parent told me about this whole thing. I said, no. If na that one, I no dey in support of this one. So I go call my sister, we dey talk. I go immediately. In fact, we dey quarrel. Me and that girl fit quarrel for 1 week. We no go talk to each other. You know, it's a normal thing. I see it as a normal thing because before you know, play, we start talking again, and then each time we start talking, I will always remind her of that same thing. Na you these people dey put hope on now. We still dey alive. By the grace of God, things will be better for us. But now you have a very good job. Make you try bring others. Where she dey work? She was working at Caritas. Where? Caritas. Caritas University. Nigeria. No, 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 no. Okay. Yeah, it's an NGO, I think. Yeah. So, you know, from there, after saying all these things, So let me just go straight to what has been happening, actually. I hope you're not repeating what Mama has said. No, not what Mama has said. I personally, I remember how many times. In fact, the first day I met this man was for me to come and settle quarrel between him and my sister. Yes, so I went to, I've been seeing him, but I no dey follow am talk. They don marry that time? They never marry. When you go settle quarrel? Yes, sir. But I no dey follow am talk because for Durumi there, na him be Odogwu. How do they take call am? My friends, each time they see me, they say, "See, na this guy na dey follow your sister." So I dey follow women up and down. I say, "Guy, abeg, no condemn anybody. I no know wetin people dey talk about me for back. So leave this guy, abeg." Na the first time wey me I dey see am be this. I no wan hear anything. But I did not talk to him. I would just walk past, he walk past, and I would just go my way. Until the day she called me that I should come to the house. So I came there. Then I saw the both of them. They were having issues. I settled everything. I spoke to my sister. Nothing wey I no tell that girl. But, Was it verbal quarrel or they went physical? No, when I got there, they weren't exchanging anything. They just sat down and he was telling me about what she did, and then she was also telling me about what he did. That he did this, he did that. Correct, normal relationship issues and all that. Okay. So I said, okay. So I settled them, then I left. That be the first time. With the second one again, they still call. That one, I think he was not around. I don't know where he was then, but he had moved out of Durumi then. He called me on the phone. But before he called me, he called my dad. I think he also called my elder brother and my mom. And then he called his people. Then I tell am, I say, "Bro, no be so now. You go get quarrel with woman normally. But no be small thing you don begin dey call." Then I warned him. He's here. I told him not to call my dad again. Because that man is not feeling too well. You can't be calling him to be telling him this kind of thing. You want make thinking kill am? Then after then, I don't know how they got to settle. So e mean say when dem dey quarrel, e go dey call everybody, e go call you, call your elder brother, call your mother, call your dad. Yes. Then I tell am say make you no call my father again, abeg. Call me. He said, because Chinwe listens to my, I said, "Forget that thing. Forget." I tell am say sometimes when you guys are having issues and you call me, I don't even let my dad know about it. Because I feel say these things na small thing. You never marry am yet. You always have issues. But you no sabi manage am, and that's the truth. He does not know how to manage it. Even my dad told him to his face. When my dad invited him to the house, he came and sat him down and he told him, he said, "See, if I'm having issues with my wife, you won't even know. You won't hear it outside. Little thing, you don carry am dey escalate. Everybody don, even your family, your mama, brothers don begin dey call." Then I asked him, I said, "What is the problem?" He said he wanted to leave the house, and then my sister did not allow him. I said, He wanted to do what? That he wanted to go out of the house, and then she stopped him from going out. I said, "See," I said, "Well, I've never found myself in this kind of situation before, but I think, have you bothered asking yourself why she does not want you to go out? Maybe she wants you to settle before going out. Calm down." That was what I said to him. I said, "Calm down." Then I called my own sister too. If you see the insult I gave her on the phone, I said, "Why are you misbehaving? Do you have a mirror in your house there? Look at yourself in that mirror. See nonsense wey you dey do." To me, I saw it as an insult to my family. I said, "How can you be embarrassing yourself like this?" Now, even if the parents want you, you think they will accept you for this kind of useless behavior? I said, "Leave that guy." Then she apologized to me on the phone. And then I think that was when they now settled everything. So, you know, then there was this day I was at work too. My sister called me, I was crying that this guy beat her. I didn't even know what to say. I kept quiet. And then I started giving her the normal advice. Do you know that there was a day, this girl, after talking to her, she came to the house, I was talking to her, she wanted to exchange words. I gave her a very hard slap. We stopped talking. That's the normal thing. We stopped talking for some time. Na you senior her? Yes, I'm a senior. Okay. So we stopped talking for some time. Then before you know, she will come and apologize. But then I believe say they go don settle. So this day I was at work when she called me. I was crying that the husband beat her. I talk, talk, talk. When I talk finish, I call am. I begin beg am. I tell am say, "See," I think then they don do their traditional marriage now. I tell am say, "See, na now I know why my mama no wan make you marry this girl. Why una dey make her see every reason?" Now, if I go house now, go tell am say, "See wetin happen." Or, in fact, I know say they go don call am, tell am. I say, by the time I reach house now, she go say, "Shey you see why I don't want this boy to marry this girl?" I say, "Why you dey give them reason, especially people around my side, you dey give them reason to understand why my mom never wanted this marriage at the first place?" So he started saying, na small issue, this one, that one. Then I told him, see, I'm here. I threatened him. I tell am say the next time wey you go touch my sister, or if anything happen to her, it's either you kill me or I kill you. I want make you still carry am for head. That's why I'm saying this. I told him, I said, if anything happen to this girl, it's either you kill me or I kill you. Because this is the only girl we have. And we no dey use am play. I said, even if me sef just feel, even if I'm reluctant about this whole thing, what about my dad? He does not joke with her. We talk, when we talk finish, I ended call. Since that day, this guy no dey call me. Till today, this guy never call my phone. Since that time where Yes. Like when this thing happened? This thing happened towards December. Yeah, towards December. So, coming to what he said, when they called him on the phone, he was saying some things about calling my elder brother, and then the guy that he gave him about 20 or 30 missed calls and he never picked. I was in the house one day with my dad. Then I saw my mom carrying my sister's bag. When she came in, we asked her. I asked her actually. I said, "Wetin happen? This one wey you carry bag, where you dey go?" She say the husband carry her for motor, come throway her for outside. I say, "Okay." We come dey happy, say, "Ah, finally, prayer don work. E don come drop am." Where the girl dey? Say the girl waka dey go down. She wan go see her friend. Ah, ah. I say, "Which kind human being be this one? Person carry you, come throway you for your papa house. Instead of you to enter inside first, sit down there, explain wetin happen. You waka dey go, say you wan go see your friend." It's okay, no problem. Na your sister you dey tell that one? My sister now dey tell that one. No problem. Mama come go her shop. Me and my papa sit down dey discuss. I say, "This one, I no know whether na juju abi na wetin dey happen." I say, "Well," he come say, "Well, no matter what it is, she's back home. I no know how two of them go meet for road again. This one, na person wey don drive go." Before you know, I see my younger brother enter, come carry bag. Ah. "Who send you?" He say, "Na Chinwe." My dad did not say anything. He just sat down there. We were just looking at each other. See, what I'm trying to say is this: no matter how stubborn or whatever issues they were having, the bottom line is that this guy disrespected my family. Because no matter what, if you want to return someone you claim to love, according to the sermon he has been singing, "I love my wife, I did this, I did that." If you want to bring her back to her family, you should have done the right thing, which is bringing her and handing her over to her parents. Now, when he brought her, my mom was talking to him. He did not say anything to her. He drove out and then came back. I don't know, maybe they don go settle for road, as usual. Come back, carry the bag and go. He stopped her from coming to our house. So I dey come back from work one day, she call me for phone. "Bright call you?" I say, "Fear no go allow Bright call me." I say, "You no fit call me. Maybe you don call them for that side." Then I say make I advise my sister, she end call. But me, I no fit call am back. She ended the call. Na your sister end call for your ear? She end call for my ear. I say, "Well," me now, I dey wait make I go house, go know, because I know say if I reach, story go don dey. Immediately I reach house, we begin to talk about this whole thing. They say, I ask my mama, say, "Wetin happen?" He say, Bright. Say Bright don beat am again o. And let me make something clear here. Anytime she complain of that leg, Bright don beat am. Na when Bright beat am, she dey complain of that leg pain. Okay, she been dey complain leg dey pain am. Yes. Now, my younger brother, Emeka. In fact, I think it was that same day, that Tuesday, they called him. The boy just, he came to the house and he was like saying they hear wetin this guy dey talk. See, that pain wey she dey always complain of na when he beat her. Because most of these things na the boy she dey send to. She no fit send to us again. Because we go always tell am the truth. So she decided to be relating with the younger one. Snap, how you say person use her, how you go be, how I go dey like this, hit myself for mouth, take picture, snap myself, send to my younger one. Keeping evidence. You sent me a text message, then I go save am, send to my younger one. Wetin I expect you to do, hold on, hold on. Na remember I ask you whether anything dey wey mama talk, wey remain, wey dey very important, wey you never talk. Una no go narrate this one, narrate come, this one, narrate go. Sorry, sir. Na questions only you go ask am. It's okay. And e be like say you don dey repeat again wetin mama talk. No, sorry, sir. Sorry, let me just finish this and then I'll end it there. You know, when After when he did that thing he did that night, he never called. And then he started calling different people. He called Reverend Father and then called my uncle. And then he called my brother that my sister said she wants to go to the hospital and she That one was Sorry, that my sister when? was, yes, the mama said it too, but she did not hit this thing. These are the ones I know. This other one she's saying, I'm This not one even, you know you are talking about, which time it happened? It happened that same week. Which week? Sorry, it happened on December, that same December week. When she said he called my uncle that the girl is sick and she does not want to go to the hospital. And then he also said he called my brother. And my brother told him that he should hold on, that he's going to call him back. My brother now called me to confirm what the problem was. Then we told him, we said, "See what he did. Brought this girl to the house, drop her. We were talking to her, and he did. We were talking to him, and he did not reply anybody." The boy said, "Oh, no wonder," because he is surprised that this guy called him. So, okay, so that's the problem, that he would do the needful because it was an insult. So he said he called the Reverend Father. He called the Reverend Father, and the Reverend Father now asked him to come with his friend to the house. He brought the friend. So do you know that even when I turned and I saw his friends, I don't know these people. These are not his friends. Even at the hospital, when I went to see, the day they called me, and I went to the hospital to see my sister's body lying down, lying on a stretcher, the friends that I saw there, they were not even staying close to him. You understand? They were not even staying close. So now, I don't know the time this thing happened. But one thing that has been running through my mind was that I asked, "Why did you call?" Now, he called my parents. He did not call me. I don't know why he did that. But, like, why is it that say you and him never no dey talk again for a long time? He stopped calling. That's what I'm saying. But that does not mean he deleted my number. So in a situation like that, even if I have issues with you, of course, I know I don't have issues with him. I only told him what he was supposed to hear, which is stop beating my sister. That is not enough for you to start keeping malice someone. I agree with you. So when I got there, I saw his friend. I did not see him. I went to ask the doctor there because I look, I did not see anything like oxygen there. I don't even know say this one go even come up. Then I went to meet the doctor, a lady. I said, "What happened?" She said she does not have an answer to my question. That the only person that can answer my question is Bright. That I should go and ask him because Who said this to you? The doctor there at that Lifeway Hospital, yes, medical center. The doctor is man or woman? Woman. You know the name? I don't know her name. Okay. I don't know her name. She said I should go and ask him, that he's the only one that has the answer to my question, that she was brought in dead. Then I said, "Okay." Then I turned, I looked at the faces of the young men there. I said, "Where Bright dey?" They say, "Bright dey inside somewhere." So I left with my mom because I don't want to break the news there. I don't know what will happen to her because at that period, she wasn't even feeling fine. Talk to the microphone. She was on medication that period, sorry. Which medication is that? She was having a BP issue, so she was on medication. She was having what? BP. She was running, my mom, not Okay. Yes. So I didn't want to let her know what was going on. So I had to lie to her. In fact, she was like, if she's dead, I should tell her. I started shouting. I said, "Na you wan kill am. Come, make we go house now. Small thing dey treat am. Make we go come back." So that was what I told her before she agreed to follow us. So when we got home and I told her everything. So that's just it. Okay. That's just it for now. Thank you. Thank you. Thank you. Sorry for your loss. Thank you. Is there any other thing from una side? Madam, what of you? Is there any other thing you get to add? Good morning, sir. No, it's question. When he talk, I ask. Okay. Ask him question. Then you will ask him question. Yes, sir.